Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces peb tuaj ncig ua si na, ncig ua si tuaj thaij tuaj tsom tej liaj tej teb nyob ntawm no. Tej me txiv duaj na, txiv duaj mas ntau tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg ho nyiam tsum txiv duaj noj txog lub sij uas txi txi no ces ib tsoom phooj ywg sawv daws pab tuaj yuav na. Cov txiv duaj no ces twb yog txiv duaj liab uas peb tias txiv duaj kub nyug, txiv duaj lub laig lawm xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. No ces thoob plaws no puag pem yeej yog txiv duaj ntau tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov tseem ho cov tseem tsis mos mos tsis tau txi los muaj, ho cov ho twb txi txi tau noj los muaj na. No ces peb tuaj ua si, thaij duab ua si lauj, tuaj mus ncig toj ncig pem tuaj thaij duab xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob tau roj siab ces tej nplej no los ua teb tsuag ua ntev ntev los ces nplej los tsis zoo li na tsoom phooj ywg sawv daws. Tej liaj teb ces zoo li no xwb. Nyob rau peb me kwv tij Hmoob nyob toj siab ces puav leej tuaj ua liaj ua teb ua noj li no xwb, tsis muaj ib lub tswv yim tias yuav pauv kom muaj ib qho chaw txav txawv tias ua ub ua no kom tau muaj nyiaj tsuas ua liaj ua teb xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Los ces caum kuv peb mus saib lawv tej liaj tej teb lauj, tej txiv xyoob txiv ntoo lauj tej na. Tej no ces yog tauj na, cog tauj pub nyuj. Ib cov nyuj nyob sab tim no na, cog tauj pub nyuj. Tsoom phooj ywg sawv daws, ces caum saib peb tus Hmoob ces nyob rau toj siab ces zoo li no xwb os tsoom phooj ywg sawv daws.